Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Noga niko kolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijega ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde bige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyi baitabo bare nobo manyi wigoro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora merimo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka kolingoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Nabonta getoko tanga ase enyagitari ya ito nigo togokora scanning yo mobero mogima, yani tokonyoroka so omonto bweke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka amaguru inse twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere ni USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth.
Wairabia mwanchumu ligereria ase Jumatatu yechitariki kianda asumutinyi ogatatu choragire chinsa ibere asa mangana mange aberega gukorekana na mange koenekigwa kurwa chinsemo ao ime amona isiko yeriroba lia gusi isaranso ike eritokoletere keunga chinsa ibere ase nchira yobuikiranu aitwa bereto gukwareganiria kurwa chinsemo ao ase nchira yobuime Wilson Makori nereto kubwaterana nere kurugaria sensemo yebimanyererio na inchengo kuyaletera nigonkuru kwa Ruth Kemuntu tubasa kweba no tuli ase mitanda yetu ya Facebook na boigo YouTube muna Getembe TV gendera gutubwatia ilio yenyore ase nchira yobuime tubasa guskare nkwera na tuli ase gekagetari getambe elito kumanye kwenda litangani tutarako yamanya aya negatia yalito kwareganirie ase keunga chinsa ibere otuko rero aya negatia yalina kwariganirie ase kiunga obutuko bwa lero. Kama kiongozi nataka niwahakikishie kwamba mimi kama mjumbe wenu nitasimama na nyinyi kwa wakati. Omujumbe onyalibali chacho umusikeza Hirjanda kutalira chiamate chiri chabachigosiria abamwabo asomo basukono mababwe para uyokolekana ase chinsemo chake gati. Kwa sababu nataka nyinyi msome because you are the leaders of tomorrow and I believe in you, I trust you, I believe in you. There are doctors here, there are engineers here, there is the next member of parliament here. Chisamine chenge nchoko buwa kende gionsi eyuone nkwana yaye omujumbe okitutu chache North Muske Jafeth Mukaya Nyakundi. Ngaki nabo bagotoa chinchira chokora gochibosio amarorabo ngaki tubwenete komenya kuna abagusi abagaka wetani 40 kubekerwa chigutwa kuna abagaka abo musamaro. Wanchumu ligereria ekiunga chinsa ibere nigo togochaka kurwa ase bunge ya Kitutu Chache South ase obutukobogo kierarero nigo chinsa isano na isatone nusu nigo umuriro mutindi obagokubwata enyumba yoburaro ase skuru yabamura ya St Mary's Mosocho eyogotuka ase ward ya Bugeka meye bunge ya Kitutu Chache South na kubwatekana nayo unausukubwatekana no gwateka ku muriro yo nigo aborokiwa chimibere 42 be grade kya gatano na kabere ebintu byabo byonsi byaba bikoyira ase eskuru yo ase bono byaba bikoyina kwaera ase moroki wonde bonsi tayo obakagutigirwa nechingoma chintindi echibi chechoroche ase screen yago oyo no muriro mutindi obakogwateka ase skuru ya St Mary's Mosocho kurwa ase bunge ya Kitutu Chache South asa borokiwa wetania chimibere na 42 baba bakoyirwa ebintu byabo ase bono onde tayo obakagutigirwa chingoma ekero umuriro uyu oba kogwateka. Sasa imelioka ni Mwanchumu ligereria ndoli no kwegenanga aborokiwa ase skuru eyo mbachikonyora obokonyi bwa bwango muno elikonekia nkogendera bale amo na masomo abogotikana nayo omubunge onyalibali chache umusikeza Hirjanda nigo litukulia lero abakagotalira chiamati chonsi chiabantu batano abo babete bagusiria amagimabo iki yaeta asomo basukano mububwe para
uyobete kugukurikana ase chinsemo chia Kigati meye county ya Kisii ukwana chinga kichicho musike janda ni gakoene kibuna eabisi yaye nebegete miroberio ao yogosira chia matecho na koene kibuna abana bonsi kurwa ase chinkecho mbachikogenderera hamo na masomo abo chinga kichiboigo ni gabaga kurwise geto guchiase abonchoria bali imbarabare para koene kibuna nko babali maiso eliko Kenya ebikole bingabunebyo ase mebasokano ekoene kibwa ase chinsemo ao mulikitu Daniel Ontiri na bakawikira nasayo nabona nigo atwaleganirio roboturu ase nchira yobwikirana Nyagusira Gilbert Mogoko Edwin Obonyo Hassan Momanyi negati ya batano abasiritia magimabo ase mubosokano mube wepara sensemo ya Kigati Ijumaa yaeta magega yegari etrela gosirio boroso na kubotuma ase kibanda baigeime ngana yeirete chiamate ao gosirie magima ya banchu babo negati yabo gotigerwa chingoma chintinde kubotekana no mubosokano yo kubatekana nayo mugasorero mujumbe wensemeyo musikiza irijanda nigara barai bande gati abo mu MCA be ward yabo baracho musike Ibrahim Mongubo asoko baremya nechinga kecho balira goche kubasira. Ni mambo ambaye ni machungu sana, haswa ile circumstance ya kifo. Ile circumstance ya kifo ndio uchungu sana, lakini sisi sote tunaamini Nyasaye na mipango yote ni ya Nyasaye, sio kweli? Kwa hivyo sisi tutawachia Nyasaye kwa sababu yeye ndio ameamua imekuwa vile imekuwa. Ase tareiga musike janda nigarira goche koenekia aborokigwa ase chiamati chonsi bagenderera masomo ubachindagira na kubasira ase miroberio ya matanga yegenderete kubangwa nechinga kecho esegeto yaruwe wasabantira bana batumiki bechipara ko bamaiso ubunencheremo yogakiani bikore bingabune biga. Mimi nitasimama na nyinyi na watu ya bodaboda. Mimi nimejitolea, nitawajengea shed na nitaambia watu yangu kuanzia siku ya kesho watashughulika waanze kujenga shed mpya hapo. Ya pili, kwa sababu mimi niko katika komiti ya barabara na hii infrastructure, nitahakikisha masuala ya bumps nitaongea na wao siku ya kesho na nitahakikisha hiyo bumps imewekwa ili tusipate maafa ya watu wetu. Anybody, mtu yote anaweza patikana kwa hiyo msusuko, si kweli? Na nimesikia huyu amewacha watoto 3, poleni sana. Lakini nataka kuhakikishia kwa wakati huu mimi nitapangana na hii familia. Hawa watoto Happy Evans, huyu ndio constituency manager. Nataka hawa watoto waende shule. Nkiribotere gataseni kya Gatembe kurega Kigati meyebunge yenyeri bari chache county ya Kisii leterane ngoroko Daniel Ontiri. Byamono umurikito Daniel Ontiri asengencho yoroboti rugutikana nayo nagosuka bosyo abamenyi bebunge ya Bonchari me county ya Kisii nigo basangiririkana ritukuria rero asegeti kihunga egeikaro kyabage kuragwa no mujumbo bo musike Daktari Charles Onchoke asokobwatukwa wechi basari inseke gancha kya NGCDF ase ababwatani bechi sector au nigo baba wikirana ase basanga nonyene chinchira au chugotinyo burendi gosiria ebikole byobusaria naboigo amagendero anda mange elikoenekya ebunge yo ngosukere bosyo murikito Dipon asanya naikirana asege kalekyo na gutwaleganiria roboti uruo. Amount is 70 million Kenya shillings that we are issuing to our schools. Gogosemeria wokonyora engenangeni anene asobogima ime yebunge ya Bonchari gotoke county ya Kisii inse yomujumbe borogongoruo omoske Dr. Charles Onchoke
nigo atwara egeikaro n'ababenyi b'ebunge yo asogokwanira amagenderero aho anena sogo segeta chisemi asokubwatoka jibasari gochase chiskuru burenchero ejemo yogosira sector yichisemi. Led by the Sub-County Director of Education, the security sector is here led by the Deputy County Commissioner. Our teachers are here, our parents are here, our students are, some of our students are here. Talk about the single most important thing in our lives, education of our children. We've been able to get an allocation of 73 million Kenya shillings for Bonchari this financial year for purposes of supporting our students in learning. Gukwana ekerekyo ni gobono haru kuburia gochia asabari mwabanene bechiskuru gotaseri abana gochianka asogotakana school fees egentate birenga nengana agenderete gwechandira mono kegima eliokonekyanga aboroki wabaiga nkonyora bale chisemi. I'm appealing to the principals here present and elsewhere that the checks are underway, because when the child stays out for 3 days is never compensated. They can only refund for staying out for 3 days. We are giving the money so that our children can learn, so that they don't lose anything, so that they can become professionals, they can become useful members of society going forward. Ase sekta yoburendi omo Deputy County Commissioner Okisi South Madam Grace Ouma asakwanira okubwaterana kwaye naboigo nabali batenerete chi sekta choburendi ao iliyokorekenga aboroki wabonsi kugenda barase chiskuru. Sisi kama watawala na community policing, nyumba kumi, watureti, tunajaribu watoto waingie kwa shule. Bado walimu pia wanasema, sasa nyinyi mnaleta hao watu na hao watu hawataki kulipa school fee. So huku tunasukuma na nyinyi kama wazazi mnatulet down. Watakana na makweli amange ya Kenya arorekanire ime yense ya Russia. Ase chisegi chiri chigenderete nigobono mujumbe Charles Onchoke aborire abayibori gotanchira abana babo kugenda se chinsecho. Kuwatakana abange babo nigo babere bagusiriria magimabo nabo igokomenta egurube ase amate yabo. So takogenda Russia iyo kogenda orochikonyenyo chisegi chiroro chimbunde chituma itugo chibwat bako trendo go ku drone ya ukora. So please, let's avoid Russia if we must go out of the country. That's a dangerous zone. It's a war zone. They are fighting a war. We don't understand what they are fighting about. We don't know how to fight it. Kurega asigati yeskuru joboroso ya Igonga egotoka imeye wodi ya Bumariba. Ibunge ya Bonchari County ya Kisii eliana igonkoro kwa Dipon Asanya. Biamono umurikito Dipon Asanya asengencho yoroboti gosuka bosyo omujumbe bwebunge ya Kitutu Chache North umosike Jafeth Nyakundi nigo litukulia lero nigo mugasolero abagakora umuyiga wokwena na chibasari gochia ase aborokiwa anene kurwa ase chiskuru au umuyigo yu nigo kolekana ase getige skuru ya Nyankanda ime ya Munyerero ya kaunti ya Kisii wokwana chinga kichecho umosike Jafeth nigo abakago kwanira igoro yekerenga kya yekinene gusira amasomo ase boigo abakago segeta aborokiwa bonsi okorumukia ase amasomo abo ase keribuna amasomo naro arachikuba konya ase amatukali bosyo umurikito Daniel Ontiri otwaleganirie orobotyurwa Wokwane mambia ya lero ase skuru ya sekondari ya Nyankanda imeya Munyerere kaunti ya Kisii chinga kicho morobari yo wogosira masomo Nyakundi nigagokere okina ke masomo wechi skuru chinyinge ase Kitutu Chache North oteba oiga nomochaka nomuya chiskuru cheto chonsi pi do cheto konyora nonyo mwana oyomo obwate this constituency naende ekagera nindu twagasiekire esti sub county 11 nindu twakabere namba 11 ekagera tugasuka kuru namba 11 mpaka namba 5 by the time umwako wocha esti sub county Jones. I want to assure you Kitutu Chache North nere gocha gutangana asa sekta yesa asense mwende nikanekia okomentekana we basari na mono asaborkiwa beche skuru chechi day oteba ekiga bwego ngechikobali baga asogokiani ebikole byogotigara inka kubotekana n'uburemerwa na atemire support chiskuru cheto in different ways.
eskuru una what I am doing nowadays kubwate eskuru emo na nyerosi yonsi pi yaera moga nenya gitiga iga eskuru ya nyagiti primary na nyerosi eskuru engima kanyerosi yonsi pi kabeka chitail yabe asense mwende nigasigeta aborokigwa gokoromokia asikiribuna amasomo na aroka arabakonye asubugima nagochakoba kirikende gionsi baragani magega yugokora masomo abo. Endelea kutia bidii, endelea ku work hard, na mtasikiza walimu wenu. Tunaona shule zetu zina improve, so continue working hard. As your member of parliament, as your leader, I'll continue supporting you because I know the future is bright. And let me tell you today, students, the only equalizer in life is education. Education is the only thing that will make you sit with the rich, that will make you sit with the president, that will make you sit with anyone on the same table. Ebasari yeri tukulia lero nigo ya watu kwa wachese skuru ya secondary ya Nyankanda, skuru ya secondary ya Baisike ya St. Mary's Ngenye, skuru ya secondary ya Manyansi ilia ya Bumura ya Itibo, skuru ya secondary ya Baisike ya Itibo gamba igati ya Chinde Chinyinge. Nkoriba terigata seni kia gatembe kurega kitutu cha North Asia County ya Kisii. Letera nenguru kwa Daniel Untiri. Biamono umurikito Daniel Ontiri asengencho yoroboti ru gotigana nayo nagosuka bosyo litkulia lero nigo muwaziri bwechisemi meyensi ya Kenya omuske Julius Migos Ogamba aba agakobwatesia baraibande asogochengera eskuru ya Nyambaria ase ewikia emyaka emerongo 5 gose 66 korwa yabeteke gochakiwa ase abagakobokera boigo ogokorebya asa masomo ase eskuru yo ukwana chinga kichicho umuske Migosi igabereka gwakira serikali ya bono ngambia mono nabego kuyakire koko asemerememya eyo egendreta gwikirania imeyense ya Kenya na kuyakire koko eromonyene asabereka gotebuna nigo buraibwaye ase wizara yechisemi bwabeire borobya naboigo gukwana ekerekyo nigo umubunge bwebunge ya Kitutu Masabo muske Clive Gisairo abeire egakumubulia umuske Migosi kwana kibuna alionsi sekta yechisemi ganetie ngwanekia aikiraniwe asobwekirano. Tena wasabanga mfumo wa siasa unakuja leo tu kuja siasa lakini mababa ngaini. Mwawe gentoki. Ikiara wono. Na achira mwante brie malpa pasol era magunja kwa mi. Na riwe mwante. Chibese chingengo chikurusi. Kalia sa serikali. Wono ni ndo serikali imenya ole chibese icho. Ngontiga molembero rombala terendagera. Gura mwata ngano ni chukuru chinde ga ganchi bwato bokongusiga. Mwata banga kindalia. Ngire nengo boge katali. Digera tukini chukuru chi. Aba ali mubaito banya ole promotion. Tali. Ebitabu bigira abana baitu school. Chila laboratory chikoleki chirosifu. Ebinte ino cha Migosi nindusia base ano munkorre ebinte byose. Tagia sa serikali ngoirusi. Ono lenda bantu aminto. Moko bangi mugutuma neli togocha togokwana mwake kere. Ntuli abana baino. Ngoga ego tele mugusi ono. Mogo itamutugo yote. Omondo abana karogwa tabana yuko wapagwa abangina tobere asa serikali na serikali nerero ikugamba na nere gucha kugamba ituba litulega oturatabenga soimi tutagitego so asiriki asiri challenge that needs to be addressed, and this is caused about by the pending bills within the ministry that are affecting the textbook distribution in grade 10. Most schools are having this challenge, and this is an issue we need to collectively address
both through your ministry and the Committee of Education in Parliament, to ensure all pending bills are addressed and cleared so that these kids do not come and stay in school, you know, just researching from their telephones. Lastly, you are here because of infrastructure. CS, we are not from a lesser God. The issue of infrastructure is quite a pain in this nation. School infrastructure. You know, we've had a challenge as a committee trying even to get the list of beneficiary on infrastructure funding. Sometimes this is hard to come by. CS, this is something we'd like you to put your foot down and ensure that there is equitable distribution of school infrastructure funds to all parts of this country. The child who is in Nyambaria is not from Kitutu Masaba. The child here Buna enchereyemo yokugendera kuiranirira egekuru ky'omugusi nabo igo ogosegeta obomo bw'omugusi gose omusamaro nigo litukulia lero abagaka ababusamaro wetania emerongene baba bagosomiwa nabo igo gosemigwa igoro yekegusi nabo igo kobuligwa gose koboigwa nekyanga ky'omugusi buna enchereyemo yokurutota obomo bw'omusamaro muyigo yo nigo kolekana ase kenyoro kyanyagachi ime yewodi eyo ya Samaro ebunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira aseboigo abagaka baiga ababa bakwegwa libaga bose baba bakwegwa chianga chindabasi ekyo kirakikubakonya buna abagusi muri Geto Fatgad Gisemba otwaleganiriye oroboti ruwa Puna enchira eyemo yogosegeta obomo bw'abasamaru nigo rero chinyumba isato chinene ekyo chigo chamo nakoroisia ewodi yiga ya busamaru ekyo chire mwakirema pontorome naboigo mwanyamokia nigo baigekwa nechingako naboigo oboroso ekegusi ase ensinyo yonsi ase yabita otwacha n'abagaka bagusi kuigeka busamaru ase ekegusi ngaki nabo bagotoa chinchira chiokorora gochibosio amarorabo ngaki tubwenete komenya kuna abagusi ntwagagire ebintu ntwa samia emenwa etabwati musieko tigato twale nsoni na masikani nemegiro ase ebitogokora na riegesaku kirakonge nalimo gosome Biblia ngamo nyina getaga kune yanga ya Yesu agateba ni ngongo na boigo na mugeni kegengwe abwatete egali yakakiriye nokobokokomo agateba ngaragira unabasa ari ngomokoragira mono gotogwa ikuragira kurweta lakini umuntu gerete ubugambi ubugachaga nandi pakasine tanwa kurumuchyoyo rubakuru kwa nyamokia n'abantu bomokia Aiga nigo abagaka baiga basemigwa enchira barachie kweneke buna oboroso bw'omugusi naboigo igekoro ngo chikere kubwatigwa kera moisa koligere ribono iga egusi eiteke golie kege giosirwe igo kamenyete gusi yetari bagusi tegerera nonye nemenogo yabo tuli monogo kegusi nabo bara kugambe kureo mbali bantu bono oswe parabu igogo kuminga abana bakurusa abaiboli na abana babwata abaise abana balire paka ebintu bigosarie emebere paka bona abagaka bebire babaragereirie kurusa mangana arure menu yabo yokubakanya igona kitu akira totebererani gusenturusia abana aba obosomba bateka abagaka abaiga boigo mbaboigwa ekegusi boigo basomigwa igoro ye chinsoni naboigo emegiro yomogusi na enchira barache gotene nabakongu erio gotinya obomo bw'omusamaro ase bakorera koegwa amachiko ayo arachiko bara naboigo endabaro yomogusi obosombo mwairu wokugayana ekenyoro kino yabo samareye Wawa boteyo, onyere bote abae, engoro onkonye, maragatatu.
omoroberi oyiga nigo obaire gogosirwa mono nere de Clark Oyagi korwase wodi eyiga ya Busamaro na nigo bono abarai babagaka baiga bakoragwa nere Kennedy Ondicho nigo nabarabwo bakwanire ayayiga igoro yenjira barachi kwenekia buna omusamaro ngucyare gukwana neryogi erimo intwe ne kanzo eliatagetwe nomugakorarire bedizondeke obomo bw'omusamaro ese history gusiengima umusamara amanyire buno muntu gokwana no munu ayomo na intu ntoli go chikobogera korwo so gokwana okokwo munu ayomo kiagera rero insoni nchiyo abantu babeire buna babeire okonyora omwana onye no mwana omumura agakobeka chianga bune enyaruka agekobeka buno omumura turi korora tofauti none karole para none karole orandonse bona masikani asirire igo guchakira bono iga ihoto guchakemero berio ebwato omochoko ebwato utaratibu tori nabagambi baito bagambeire omusamaro bonse pe tori nabagambi baito barororo abarigeti baka baguchigocha bonde bwense otagito borai achengora achokwe tabase kwironde itokiara gati tonyora omuntu gosaka kurwanda onsipi gakora gwinyimbe tokikobekera uniform area igasa yobugambi bwaye Hinko reporter Getembe koroiga nyagachi eyegotoka emeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira inche Fatigad Yisemba Biamana omureke to Fatigad Gisemba asengencho yorobotiru asenchira yowekirano gosukabasyo omwana siasa korwa ase ebunge ya Kitutu Church North Umuske Richard Moevi Kwanga nigo litikulia lero abakagukwanira igoro gosenigarure ogokurira ogotindi gochiase abanainchi kwerenda chinga kiechiga embule nyinge egendrete gutwa ase chinsemo au kagukwana imaragoba yelitikulia lero Kwanga nigo boigo abiriga kubolia eserikali kwene kibuna nkobwatokere ekegancha kerianene kebekire ensemo elikoene kibuna nkotenenera kire ama kwa aliakoletwa amone mbule nyinge ariko irari bageri kuru engora yane uchi ase chi family chire chaumire ase koba displaced na abandu babo ni amate yabo yakure pore nene na nche buno murai kuru Kitutu Church North onko irari bageri kuba pore nene na kuba kurera Kenya ngima abandu baitenga kiye mbura tigato babangalibu mono kiaire mbure kariko gosangno nyenjera orengera uti Nairobi go chiandons yago ikiranjera kwa ramaje namabe gokireta kega munani naroko amaje akuru nowe asuwe pwega ali agenda igo abantara babaito nabakureire anonzi asimule mowe babangalibu sana kikwaro lire mbura yature kiwa ikiranga namaje yenda ngora tokumanya gusirira beli yanyo gitekare tokumanya asengore kare banyora kwagureme osamaje arure koruge tunungoro abo swipe runegare yao abandu baito bakure yaturenda obogima mbori kogoru tukateye koni bogima tuliteme kurenda obogima engakiye yeme basokano ya mache ekyera chifurati chaichuire kerase igakare gocha macha mange iroka Nairobi chinyomba abandu baminto tema sana ekereko irore lya kabere na inde ndo toke kana somo basakana onga bunoyo abana kurira serikali nere so kichibese kere paje dinero konya abantu baitendagera ibakonye bintu bakorarira bagachire chinyomba baba sakoba IDP asense ya Kenya ibese tubwate Kenya nenji nyinge tiga serikali national government iruchibese bantu baito bakonyu nonye nechi county chaito prepare kere kaunti ya prepare buno wono Kisi mwaro je tarato ya nyanju ya bwete igona manda ete gokurera egabana ya Kisi erigi emergency kid ebeke tarache eri ya nyanju etichu bwango amacha ataracha amange Manchumo ligereria oroboti runo rogotoira asumutimoko omusenene tonyorege kombe kya mache kurende asigika gitali gitambe nkoira natole elio togendere gusanga mange tobasa gusukale
Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka 1 na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoro kegima abo bakora merimo yabo keboikeranu. Inche no manyagitari iri kemma obangi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo. Boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire au asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so umuntu bweke songo nga full body check up. Igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka amaguru ise twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo. Amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari, high blood pressure, oboroire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oboroire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire boli tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere ni USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China. Asa mange bakeresimi ase number 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Wanchumu rigeria karibu nande asensemo ya kavere ye kionga elio nyandere gukumanya. Mraibwese ya Kenya Daktari William Ruto nigo litukulia lero abakawetia umuswada weke gancha ekyo bwagachi ekyo kimanyekanete buna National Infrastructure Fund na nigo abereka goteba buna ikiganche ekyo ngesire ubwagachi bwechipara kubeka estima asi chinsemo au amabwago chireli na boigo amagendrandi amange ayuaganire kwenekiwa imeyense ya Kenya. The National Infrastructure Fund is a commitment we made
to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. But why did we propose the National Infrastructure Fund in the first place? Because of the scale of the challenge before us, there is need for a new approach. Multilateral development institutions estimate that Africa faces an infrastructure financing gap of up to $80 billion every year. That is, the continent requires about between 130 and 170 billion dollars, for infrastructure development every year. Kenya and our infrastructure needs reflects that very reality. Every meeting, in every part of Kenya, the conversation is about this road and the other road. Electricity connection to this village and to that town. Connectivity in different parts of the country. And access to agricultural infrastructure for food security. Every meeting in every part of Kenya speaks to those issues. The World Bank has estimated that our country requires approximately $4 billion each year. Chingeki chichiboigo mwanchumu ligeriria umuwaziri bwekeganja umuske John Mbadi nigo aberega komochia balibonsi bagendrete kwamiriria ekeganchekyo na goteba buna nigo ekeganchekyo kirachigo konya anene kuimukiriria amagendero imeyense ya Kenya. I have heard cynics complain that we are divesting, that we are privatizing assets which are making profits. But they are not asking themselves whether we are optimizing the value of those assets. They need to wake up to the reality that mature assets can be optimized better, put to better use, that we can privatize these enterprises, raise resources, and invest in asset-producing, commercially viable public assets, which again would give us more economic value going forward than what we are realizing from those assets today. Holding equity preserves ownership, and that is a basic lesson in a finance classroom. But it may not deliver the highest social return when the economy urgently requires infrastructure investment. And this administration has realized that. Hence, our move towards making sure that those assets that are mature can be optimized by privatizing them, by divesting from them, and creating seed capital in National Infrastructure Fund, which then would be used to de-risk our public infrastructure projects by blending our capital with the private sector. And that is what we call crowding in private sector to be able to realize economic progress. And that is the journey. Omugavana we kaunti ya Nairobi umuske Johnson Sakaja nigo litukulia lero abagakora egekaro n'obuteneneri ebwokubwatirana kurwa obukoreri obuya uchiase kaunti ya Nairobi gukwana chinga kicho umuske Sakaja nigo abagakoene kibuna eserikali enene nigo irachikubwatirana elikoenekia obukoreri obuya uchiase kaunti ya Nairobi ngochibole egoikiraniwa. And so today's meeting is really to set the tone, to agree on these modalities of how we shall coordinate, to agree on the subcommittees, because remember, the cooperation agreements looks at certain areas. It looks at roads and infrastructure, it looks at housing, of course the river regeneration, coming at a time when we've had quite a disaster with flooding, legal and governance issues, environment as well. Which are all, we need working teams. And so while the steering committee sets the general policy and direction and is supposed to meet quarterly, of course it can meet more often, this is really where we need to put focus on. Because the activities we agree on, the PSs are accounting officers, we have accounting officers from the county. What we agreed on is that every level of government shall do its work.
We shall use this as a framework to get additional resources through the appropriation in the national budget as well as the county budget. But everyone shall do their work. We are not going to create other institutions. That was the agreement. Let us use the structures that we already have within the national government and also within the county government. What we need to agree on here is a coordinating, joint secretariat. We have our cabinet, our CC secretariat in the county, and the PS devolution should provide that as well from the national level. Omujumbe Hokiharu Muske Ndindi Nyoro nigarule egekule getindigo chia ase serikali enene anene ekiombekeria egekorenga ligori lia mafuta a EPRA asabere kagoteba buna nigo erebia ligori lia mafuta aso mutinyo yiga tiribasa agotiriwa nonyengake. EPRA munajua ya kwamba ukiongeza bei ya mafuta Kenya lazima unamaliza consignment ile ilikuja kwa bei ya chini. So as Kenyans we do not expect EPRA waanze kuhadaa wa Kenya na kuongeza bei ya mafuta, kwa sababu bei ya mafuta ya from the month of March up to April ni mafuta ambayo ililetwa Kenya kabla bei ya mafuta globally ianze kupanda. Kwa hivyo ile ukora mnapanga ya kuongeza bei ya mafuta this week, tutaonana ya nyinyi. Ya pili, the government introduced the reason why, na muangalia hivi, mafuta ikishuka globally, ilitoka $100 billion per barrel, ikashuka hata $54 per barrel. Wakenya hawakuona ikishuka, walikuwa inateremshwa na shilingi na shilingi mbili, haikiteremuka vile mafuta globally iliteremuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu in the first 2 years, serikali wakaongeza VAT katika mafuta ya 8%. Kitambo ilikuwa 8%, wakaongeza 8%, now it is 16%. Alafu in the year 2024, immediately after the protests, serikali wenyewe wakaongeza fuel levy ya shilingi 7. Walitime vile mafuta ilikuwa inashuka, wakaongeza shilingi 7. Sasa nataka niwaeleze my friends, sasa mafuta haishuki tena, inapanda. Hiyo shilingi 7 mliongeza ya fuel levy na VAT, a time has come, you must remove it, kwa sababu you cannot transfer the rise in prices entirely to consumers. Vile mlisukisa mafuta na shilingi 1 kama peremende, vile ilikuwa inashuka zaidi katika global market prices. Hata saa hii sasa imeanza kupanda. Msitupee Kiswahili. VAT muondoe ile ya 8%. Na ile fuel levy ya shilingi 7 lazima ile ilisainiwa na minister in the last quarter of 2024. It has to be removed, because I know you are planning either this week or in the next month. Mnajaribu ati mkuja muambia wa Kenya mnaongeza mafuta kwa over 10 shillings per liter, ati muanza kusema ni Iran. Mnaongezaje bei ya mafuta haraka na ikishuka mnatake months kushukisha? Ikishuka mnachukua muda, ikipanda mnataka mkuja na time waseme, oh mnaona Iran vile kunaenda, tunaongeza bei ya mafuta. Mtakapata my friends. Manchomo rigiriria na kurua ase keunga chigosori ase chitimwa chiri chabeire chikonyara goskabosio ase round of 16 ase nkoyo ya Mozart Cup kuta Collections FC eyuere kurua chinsemo cha Nairobi neyemo yabo. Kuta Collections FC ne timu etali ase keminano kende gyonsi ase FKF aiga ase nse ya Kenya na andete bwati nonyenegeti ase bako gosoreria chinkoyo chiabo. Murikito Wycliffe Tyson Manyara utwariganirie oroboti urukuru ase kiunga chigosori.
Kuta Collections FC ne timu erekorwa chinsemo cha Nairobi etali ase kimenano kinde gionsi ase FKF aiga Kenya na indete bwatino nyanegeti ase bakogosereria chingoyo chiabo. Kuta Collections FC nigo yeriki ase ngoyo ya Mosat Cup na nigo yagendeire gokoria buya ase kimenano ekyo. Ase round of 64 Kuta Collections FC nigo yanyerusetie timu ya Al Azizia FC ya Meru eyo ere FKF National Division 1 ase okogenda chi penalty na kuyebwa magega yokura makali yechigori ibere ase ibere. Ase round of 32 Kuta Collections FC nigo yanyerusetie timu ya KSG Ogopa eyo ekogosoria ekimeno kia FKF Division 2 League Eastern Zone ase okoyekora egori eyemo ase Enogo. Egori eyo nigo yabegetu gwetera amono mogosoria Ibrahim Elias Amdi oyo ore omuiborwa Osomali. Kuta Collections FC tebwatigeti kiabo kolende nigo bamenyerete chingoyo chobosani echo chikogera bagenderete gokoria buya. Ekirenga kia Kuta Collections FC nigo baganetie koroisia abagosoria baria bare abake kwagacha ebiegwa byabo. Morgan Otiambo nele captain ya Kuta Collections FC na nigo agogetigwe asobobui banyorete na inde ase engoyo ekalebosio nigo barache gokora omukia. Kwa majina ni Morgan Otiambo, captain Kuta Collection FC. Tumeshinda game, tunashukuru Mungu. Tumecheza according to instruction ya technical bench na tumekuwa kupata points and we're going to the next round. Okay, kwa timu yangu naweza sema timu iko sawa, tuna gel vizuri. Nashukuru pia kwa hii platform yenye tumepatiwa na the likes of Kuta na Makori, mtupatia hii platform kuweza kushowcase talent zetu na kurevive talent zetu. So upcoming game tuko comfortable that we're going to win. Tunashukuru the likes of Kuta Collection, Makori, Pura Vidya kwa kutupatia hii platform ya kushowcase talent yetu, ya kurevive talent zetu, ambapo ukiangalia hii team watu wengi wamekuwa wakicheza hapo top flight and then tumerudi kidogo. So si watu wengi wanaweza kufanya hii kitu yenye hao wamefanya. So naweza washukuru sana na hatutawaangusha. Upcoming game lazima tutajitahidi. Ase chitimu chiria chiasukire bosio ase round of 16 ngamo na BB Bread eyo yanye ikorete Gor Mahia egori eyemo ase Enugu. Jebayo Lions FC, Kariobangi Sharks, Kakamega Homeboys, Bosra Rangers FC, Murang'a Seal FC, Nairobi United FC, Kuta Collections FC, KCP FC, Mfalme FC, Shabana FC, Kenya Police FC, Ulinzi Stars, Bandari FC amone timu ya 3K FC. Chingaki ekero engoyo ya Mosat Cup era chego cheswa. Getembe Television Network amone radio ndokoma nyebu na barache kogosoria. Wycliffe Tyson, Manyara, GTN. Mbiamano omurikito Wycliffe Tyson Manyara kurugaria sekeunga achigosori mwanchu murigereria na rayukurwa sekeunga chinsa ibere kurende chikoraga chinsa nyina ndi ntuirane elio tugendere gukomanya mange buna agendete gukorekana kurwa chinsemo au kurende ntarakora ekeunga chinsa ibere ningani kurigereria ababere batatu bali babere bagutobwatia igalia sensemo ye mitandao Facebook Munagetembe TV, YouTube Munagetembe TV. Alex Mauti kutoka Maro Kisika County nategea pamoja na babangu mzazi David Mauti Nyakweva. Asante sana mamake Ruth kurwa chinsema chirichia amabiria watching live and following pamoja hadi tamati. Na boigo Evangelist Jemobi anasema na okay sawa Evangelist amanganago aigure entochiko ya gwatiriria na boigo entochi goira na gocha asore na bali bonsi mwabere mugoturikira cyujumbe ase chinsemo au tugwakirimbia muno asengenche gochora kurigereria Agetembe TV tobwatiranere Wycliffe tobwatiranire Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio Wilfred Matundra kurugalia sensemo yechi kamera na yonekia eliogine chibicha bya gwikire nigakoruko DJ Atsan na nchana ko yaletera nigonkuru kwa Ruth Kemunto.
Gusii bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia Gusii. Lea Wow Kids Daycare ni kitu